Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali di channel Murai Indo, channel yang selalu membahas tentang rawatan murai batu dan hal-hal yang berhubungan dengan murai batu tentunya sobat. Alhamdulillah pada kesempatan ini Murai Batu bisa sharing-sharing tentang merawat murai batu sobat. Kali ini kita mendapat pertanyaan dari sobat kicomania dengan nama Mas Dedi ya sobat. Nah di sini Mas Dedi menanyakan, Om, bagaimana cara mengatasi murai batu, batuk-batuk atau serak sobat? Nah di sini channel Murai Indo akan membantu bagaimana cara mengobati murai batu yang serak ataupun batuk-batuk. Biasanya yang pernah alami ya, yang pernah dialami waktu itu ketika burung akan mau digantangkan, nyampe tempat gantangan burung sudah mau gacor sobat. Tetapi gacor di sini burung tidak mengeluarkan suara sobat. Bahwasanya pas diteliti ternyata suaranya tidak keluar sobat. Burung memang ada gaya seperti burung gacor gitu ya. Dia sujud, buka paruh, tetapi suara tidak keluar. Nah, bagaimana cara mengobati burung yang serak ini sobat? Kita simak bagaimana caranya. Caranya cukup simpel sobat. Hanya sobat membutuhkan ketelatenan saja. Yang biasa dipakai yaitu dengan air rebusan. Dan nanti air rebusan itu diberikan kepada burung murai yang serak sobat. Biasanya 2 hari sekali air rebusan ini diberikan sobat. Bagaimana ramuan yang ada di rebusan itu? Yang pertama yaitu sobat berikan, siapkan ya, jahe 1 jempol sobat, digeprek. Yang kedua sereh, banyak sereh sobat, di pasaran 1 batang cukup sobat, tetap digeprek sobat. Terus yang kedua bawang putih, yang ketiga bawang putih. Dan yang keempat jika ada daun pace yang muda ya sobat ya, yang muda. Terus selanjutnya peresan jeruk nipis sobat. Nah dari semua bahan itu sobat rebus ya, dengan tambahkan air, rebus saja. Dan setelah warnanya berubah, sobat dinginkan beberapa jam lah, beberapa jam. Setelah dingin, ramuan ini bisa diberikan kepada burung murai batu sobat. Nah tujuannya agar di kerongkongan ataupun lendir yang ada berada di kerongkongan itu bisa keluar dengan ramuan ini. Alhamdulillah dengan proses 1 minggu burung bisa normal kembali dan suaranya pun keluar. Jadi dalam proses pemberian kepada burung murai batu, sobat berikan saja 2 hari sekali sudah cukup sobat. Alhamdulillah dalam waktu 1 minggu burung sudah mulai keluar suaranya pun. Dan alhamdulillah waktu itu juga burung ini masuk juara sobat di kelas pastol. Walaupun istilahnya lawannya belum banyak, tapi dia sudah keluar materinya dan suaranya pun tidak serak. Serak di sini karena ada dahak kayak teman-teman ataupun lendir yang menyumbat kerongkongan burung murai batu kita. Nah itu saja sobat, tips sederhana cara mengatasi murai batu yang batuk dan serak. Semoga teman-teman ataupun Mas Dedi bisa mengambil informasi dari channel Murai Indo. Ambil saja sobat, walaupun banyak para penghobi mempunyai cara-cara tersendiri
Insya Allah cara ini dapat membantu sobat sekalian. Itu saja sobat, semoga bermanfaat. Mohon maaf apabila ada kekurangan dan salah-salah. Saya Hermawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Kicau Mania.